yatseka masitolo ogulitsa mapero akaunjika kulimbe mu mzinda wa Blantyre kamba kokweza kuonjeza mtengo wa mapero. Mulipoti lathu lapadera lero MBC ikuwunika za mchitidwe wakatangale omwe ukuchitika pakati pa anthu amene amazitchula kuti amapezera anthu nyumba zalendi ma-agent omwe amanamizira kuti ali ndi nyumba chonsecho akufuna kubera anthu. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika udindo waukulu wa maphunziro ndi migwirizano yabwino wa maiko popititsa patsogolo ntchito zachitukuko. Poyankhula pamwambo otsanzikana ndi ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Diang mu mzinda wa Lilongwe, Dr. Chakwera wayamikira ubale wa dziko lino ndi dziko la South Korea omwe wakhala tsopano kwa zaka 60. Tindi zambiri mu ripoti limene walemba ni McDonald Chiwayula. Kaunda Doria. Poyankhula pamwambo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayamikira kuti sukulu ya ukachenjede ya Diang yakula kuchokera ku college ya Namwino okhaokha ndipo tsopano ndi sukulu ya ukachenjede yomwe ikuphunzitsa maphunziro osiyanasiyana. Dr. Chakwera anayamikiranso masomphenya a Yung King Chang omwe anakhazikitsa sukuluyi komanso kusiyira udindo mwana wawo kuti apitilize masomphenyawa. Iwo ati utsogoleri woona patali chomwechi ndi womafunika ngakhale potsogolera dziko. Dr. Chakwera analimbikitsa omaliza maphunzirowa kuti akhale ogwira ntchito molimbika kuti akathandize pa ntchito yokweza dziko lino. Mtsogoleri wa dziko linoyu anati palibe amene akubwera kudzatimangira dziko lokomera Malawi tonse komanso dziko lodzidalira pa chuma, koma tikuyenera kudzimangira tokha dzikoli pokhala anthu olimbika pa ntchito. Dr. Chakwera anathokozanso thandizo losiyanasiyana lomwe dziko la South Korea limapereka ku dziko lino komanso kupereka mwayi wa maphunziro kwa ophunzira opitilira 40 a dziko muno omwe akuchita maphunziro osiyanasiyana m'dziko la South Korea. M'mawu ake kazembe wa dziko la South Korea yemwe amakhala m'dziko la Zimbabwe Park Ji-young anagwirizana ndi zomwe Dr. Chakwera anayankhula pokondwerera zaka 51 za mgwirizano wa maiko awiriwa. Ji-young alimbikitsa omaliza maphunzirowa kuti akhale akhalidwe labwino komanso olimbikira. Pomaliza, Dr. Chakwera analimbikitsa Malawi kuti chitukuko cha dziko la Malawi kuti chipite patsogolo chifunika anthu akhama pa ntchito ogwirizana komanso amasomphenya. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wafikira mawanja osowa ndi thandizo la ufa komanso shuga mdera la Kauma mu mzinda wa Lilongwe ngati njira imodzi yothandizira anthu osowa. Austin Fukula walemba ripoti. Anthu okhala mdera la Kauma anali chimwemwetsaya kuona wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe anabwera kudzawaona kuwapatsa ufa komanso shuga. Dr. Usi amayendera khomo ndi khomo kupereka thandizoli kwa manja omwe amaona kuti akuyenera kulandira thandizo malinga ndi kusowa kwawo kwinaku akumva mavuto omwe akukomana nawo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Sabata yomweyi Dr. Usi analinso dera la kwa Senti mzinda omwewu wa Lilongwe komwe anagwira ntchito yonga yomweyi. Iwo anatsindika kufunika kuti boma lidzitha kudziwa ndi kumvetsa bwino zinthu zomwe zikuwaphinja Malawi. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Unduna wa ulimi wati ndodzipereka pothana ndi mavuto amene undunawu ukukumana nawo. Wachiwiri kwa nduna za malimidwe a Benedicto Jambo anena izi mu mzinda wa Mzuzu pamene ndunayi imakumana ndi anthu ena ogwira ntchito mu nduna za ulimi pofuna kumva mavuto amene amakumana nawo. Rodoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Umanowu unabweretsa pamodzi alangizi ndi ogwira ntchito ku nduna wa zamalimidwe pamodzi ndi mabungwe omwe amatengapo gawo pa ntchito za ulimi monga lobwereketsa ndalama la NIF ndi la Agriculture Commercialization Agicom. Poyankhula mapeto pa mkumanowu, wachiwiri kwa nduna ya zamalimidwe a Benedicto Jambo anati kumva mavuto omwe nduna umakumana nawo kuchokera kwa alangizi kunali kofunika kwambiri pofuna kutukula ntchito za ulimi m'dziko muno. Achambo anatinso ngati nduna ayetsetsa kuthana ndi mavuto ena omwe alangizi anena pokweza chuma cha dziko lino.
tiyesese kusintha magwiridwe a ntchito awo ndi mowathandiza mu mavuto amene ali nawo. Muone ali ndi mavuto amanyumba, ali ndi mavuto amayendedwe, komanso mavuto ena ali nawo sona kuti ma incentives amene timatha kukhala nawo kuti mwina ayi uyuyu wachita izi kuyamikiridwa mavuto ngati amene waso alipo. Sono ngati boma panopa tiyambe kusintha zonsezi, tione welfare ya mulangizi wathu. Mmodzi mwa alangizi omwe anali nawo pa mkumanowu kuchokera ku dera la zaulimi lali Mphasa mboma la Nkhata Bay pansi pa ofesi yona zaulimi ya Mzuzu a Grace Ntenje anati mkumanowu wawalimbikitsa kwambiri. Kwa lero kubwera kwathu zaonetsonena kuti takhale munthu nako amadziwa ndithu kuti kudziko kuno kulalangizi ngofunika kuti tidzikumana nawo ndemene achitira tapempha kuti apitirize zisambuthera bomba ya. Mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la NIF Akisa Kalolokesha anati agwira limodzi ntchito ndi unduna wa zaulimi potukula miyoyo ya Amalawi ambiri mdziko muno kudzera ku ntchito zaulimi. Azilangizi amu mzadi ADD aliyese atalima ndithu 1 hectare amichika momwe aliyese 1 million nzotheka kuti anthu alime andakhalinga tachitsanzo m'madera amene akuchokera. Tikatero alimi eni akeso m'madera momwe akuchokeramo akatha kuphunzira kuti ngati alangizi akutere ifeso titha kutere. Wati uyambitsa ulimi wa nthirira mdziko muno kudzera ku mphamvu ya dzuwa ngati njira imodzi yothana ndi vuto la kusowa chakudya lomwe dziko lino likumana nalo. Alangizi oposa 300 pansi pa Mzuzu ADD ndiwo anachita nawo zokambiranazi. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Nduna za malonda ndi mafakitale avitumbiko mumba yatseka masitolo ogulitsa mabero akaunjika kulimbe mu mzinda wa Blantyre chifukwa chosapereka malisiti kwa makasitomala, kukweza mitengo ya mabero akaunjika kuchoka pa 500,000 kwacha ndi kufika pa 1 million kwacha. Ndunayi yati izi zachitika pofuna kusokoneza chuma cha dziko. Amumba anayendera mavenda a msika walimbe kumene anawatsimikizira zoti boma liwathandizira pa mavuto omwe akumana nawo. Tapeza pena unthu akugula bero akumpasa lisiti ya 500,000 kwacha koma walibera wa million kwacha. Kupani sonko. Wina wagwira bero masana omwe ano lisiti kuti utiko ndi iyi ndi amamawa. Lisiti ya mashati koma bero ija ndiye yani ya overall. Ndiye kuti anthu adi apangani za chinyengo. Komanso mitengo yoti mama 500 kwacha masana 570 yayi sizolondola yayi zoti ufa azikweza mtengo dele mene afuna iwowo sitilola pene zonse yayi athawa anasiya mashopo awo mawa twayenderanso tidza ngati Yesu amabwera ngati mbala tidza ngati mbala tiwapeza ndipo pakati panopa tikupanga chani search warrant kuti pange search monsemu kuti kodi zikhala bwanji zansongo zikuyenda bwanji za forex popeza kuti anthu ya Mozambique au Zimbabwe akuzagula zinthu mashopu mwa Chinese amwenye ni $. Ndewo aja aulisa Malawi amakwacha akugwisa $. Lamulo limalesa ngati $. Apite ku banka akasinthe. Ndipo mawu ake wapampando wa mavenda ku msika walimbe a Stanley Kachingwe wayamikira Amumba kamba kuwayendera. Kwambiri awa ni mavuto amene mavenda akhala kundidandaulira okhuzana kukwera kwa zinthu kwa kaunjika kamene akukwerera 100% 200% zinandipangisa kunena kuti ano apapa we have government imeneyo yena kumva madandalo anthu awo and ndasangala kwambiri kunena kuti for the first time anduna ndapasa appointment dzulo lero tinali nawo konkuno ndipo tayendera mashopu ena wose ndipo lero pano ndikulankhula mwa Malawi anzanga amene ali mavenda both kulilongwe kuno kuzomba kunzuzu tieni zinazi tisalekerera kuboma okha ife tokha mavenda ini yake tili ndi ufulu omayang'ana zinthu ngati zimene zija pamene tikuberedwa town ina iliyonse kuli asogolera amene wapezeni kuti athe kulumikizana ndi akuboma ndithokoza kuboma kunena kuti atengapo gawo mwasanga komanso msasire pomwepa pitirizani pamene ife tizikupezani kumakudandaulirani pa nkhani ngati zimenezi inunso muzikhala mwachangu monga mmene mwachitira pano. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tiyentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati mgwirizano pa ntchito za maphunziro ngofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko.
nduna ya zamalonda ndi mafakitale yatseka masitolo ogulitsa mabero akaunjika kulimbe mu mzinda wa Blantyre kamba kokweza kuonjeza mtengo wa mabero. Mulipoti lathu lapadera lero MBC ikuwunika za mchitidwe wakatangale omwe ukuchitika pakati pa anthu amene amazitchula kuti amapezera anthu nyumba zalendi ma agent omwe amanamizira kuti ali ndi nyumba chonsecho akufuna kubera anthu. Popitirira nkhanizi pamene mizinda mdziko muno ikunka ikukula, kupeza nyumba ya renti si chinthu chophweka. Mpikisano ofuna kupeza nyumba ya renti wachititsa kuti kubadwe mabizinesi ya anthu amene amanamizira kuti ali ndi nyumba chonsecho akufuna kubera anthu. Mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Lonjezo Msodoka akuwunika mavuto amene anthu osaka nyumba zokhala amakumana nawo mu mzinda wa Lilongwe. Amodzi mwa malo amene chiwerengero cha anthu mdziko muno chikukula kwambiri. Anthu ambiri mdziko muno akhala akuchoka m'madera akumidzi ndi kulowa kukakhala m'madera m'matawuni ndi m'mizinda komwe kumakhala ntchito yosaka ndi kuyang'ana nyumba zokhalamo. Kafukufuku wa chaka cha 2020 yemwe anachita a United Nations Habitat anaonetsa kuti chiwerengero cha anthu osamukira m'matawuni ndi m'mizinda chidzachuluka pofika mchaka cha 2025 kuchititsa kuti nyumbaso zabwino zokhalamo zisowe. Izi zakuza chiwerengero cha anthu omwe amathandizira kupezera anthu ena nyumba omwe amadziwika kwambiri kuti ma agent omwe amalumikizitsa ofuna nyumba ndi eni nyumbazo. Malinga ndi anthu ena mu mzinda wa Lilongwe, ena mwa maejentiwa mwadala amakakamiza eni nyumba kuti akweze mtengo wa nyumba ndi cholinga chochulukitsa ndalama zomwe maejentiwa amalandira pa ntchito yomwe agwira. Mmodzi mwa maejentiwa wa ku Shabu Estate a John Msisha okhala mu mzinda wa Lilongwe ati maejenti ena amayesetsa kuti pakhale chilungamo pakaperekedwe ka ndalama za nyumba pakati pa ofuna nyumba komanso eni nyumba amene ngakhale kuti ena mwa eni nyumbazi samagwirizana nazo. Iwo achenjeza anthu kuti akuyenera kupereka ndalama pokhapokha ataona nyumba kapena kutsimikizirana ndi eni nyumbayo pamaso mpamaso. Zambiri zimene ifeyo timalandira monga maagent kunyozedwa kutukwanidwa osatiso tu ndi customers awo koma ndi landlord omwe amanena undiusazote nyumba ngatitsitsa unamangapo nyumbayo umadziwa mtengo njira kubwera kwa njira zamakono zofalitsira uthenga monga internet, ena mwa maagentiwa amagwiritsa ntchito molakwika masamba amchezo monga Facebook komanso WhatsApp popereka uthenga wabodza kuuza anthu kuti apereke ndalama ngati akufuna nyumba mwa msangamsanga. Izi zimachititsa kuti anthuwa apereke ndalamazi asanaone nyumbazi zomwe nthawi zambiri pamakhala kuti palibepo ndipo anthu amaberedwa. Awo amafuna apite pa agent amati akalipire after 20 minutes amati adike kwa 20 minutes. Inyo ngati mungakhale lidi machangu pangani apapa ndotena ndi alesa basi. Sizo apata nanthawi ali banje no. Awa anali mawu a agent wina yemwe amauza ofuna nyumba kuti atumize ndalama zokwana 150,000 kwacha kuti amusungire nyumba yomwe ofuna nyumbayi anali asanayone. Lamya ngati izi zali za anthu ochuluka ndipo mu njira zoterezi anthu ambiri aberedwa. Nanga apolisi akutipo bwanji pa nkhani za mtundu? A Hastings Chigalu ndi woyankhulira polisi ya mzinda wa Lilongwe ndipo atsimikiza kuti malipoti amaonetsa kuti anthu ochuluka akuberedwa kamba kofuna nyumba koma omwe amakanena nkhanizi ku polisi ndi ochepa chabe kamba kamanyazi kuopa kuoneka osazindikira. Ndi ochepa amene amabwera ku polisi zapanga ripoti. Mwina mwazifuka zina anthu mwina amaona ngati kuti zikaziwika kuti mwina aberedwa munjira yotero mwina aoneka ngati kuti mwina ndi anthu osazindikira achita manyazi zooneka kuti mwina ndi zifuka zimene zimabweza mbuyo koma tinene pano kuti ndi anthu ambiri ndithu akuberedwa koma ndi ochepa amene akubwera ndithu mwina pa mwezi kapena pa miyezi kuti atolandira mwina mulandu umodzi. Bungwe loona zofalitsa mauthenga mdziko muno la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lidayika njira zofuna kuthana ndi mchitidwewu maka pa intaneti. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA Achillias Mrenga ati kupatula kuphunzitsa anthu zokhudza kagwiritsidwe ntchito koyenera ka intaneti, bungweli likugwiranso ntchito yowunikiranso malamulo oteteza anthu pa intaneti ndi cholinga
chothana ndi akamberembere. Poti uthenga sionse amene amatha kumvetsa ndeti mati ati ntitinisenso kumalamulo ndeti kuunikaso malamulo athu ndeti nayika malamulo ena otetezaso anthu pa internet amene mati tikulembaso pano ma bills a cyber security bill komanso cyber crimes and electronic evidence bill imene itachokereso mu lamulo limene lilipo kale la electronic transactions tikangati ligampulano kulika zidutswa chidutswa china adziyendetsa polisi ndi Director of Public Prosecution. Chidutswa china adziyendetsa a National Cyber Security Authority. Zidutswa china adziyendetsa makla. Chidutswa china adziyendetsa a Data Protection Authority. Unduna wa zamalo ndi omwe umaona ntchito za malo komanso za nyumba molingana ndi malamulo omwe amayenera kutsatidwa mu ntchitozi. Izi ndi monga kukhala ndi chiphaso chovomerezeka chochokera ku undunawo ngati munthu akufuna kukhala agent. Mkulu woona ntchito za maagenti a Mixon Chiundira ati maagenti ochuluka omwe alibe chiphaso ndi omwe amakhala akuchita ukamberembere komanso kubera ena. Achiundira ati unduna wa zamalo posachedwa ukhala ndi nthambi yapadera yomwe ntchito yake ndi kuthana ndi maagenti omwe akugwira ntchito zawo opanda chiphaso. Timapanga regulate anthu amene ali registered. Amene sali registered sitimapanga regulate. Koma pothandiza the general public nchifukwa chake timaonetsetsa kuti pa chaka chilichonse tipange publish list ya anthu amene ali ovomerezeka kuti azipanga za state agency. Cholinga chakuti anthu akamaona zimene zizo aziona kuti kodi amene ndikupanga naye izi ndikumfunsa kuti andithandize kopeza nyumba ali registered kukana pamawa zikadzawachitikira zina. Malinga ndi bungwe la Magra palibe otetezeka pa intaneti ngati anthu sakudziwa kagwiritsidwe ntchito ka intaneti komanso ufulu wawo. Pakali pano omwe amabera anthu kudzera mu njira zosiyanasiyana mu dzina la agent wa nyumba ali kalikiliki kufuna kubera anthu ochuluka. Komabe ndi udindo wa aliyense mdziko muno kuonetsetsa kuti ali tcheru, kudziteteza ndi kukwanitsa kuzindikira akamberemberewa. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Akatswiri oteteza ufulu ana akupitirizabe kupempha chilungamo pa mlandu wa Awim Jan Axter amene akuaganizira kuti amachita mchitidwe ogonana ndi ana achichepere omwe amapindula ndi maphunziro ku bungwe la Timotheus Foundation komanso kuzembetsa atsikana achichepere. Polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre omenyera ufulu wa ana a Memory Chisenga wadaonetsetsa kuti chilungamo chichitike pa nkhaniyi. Ife ndokhumudwa zedi ndipo tikulephera kuti tikambe bwinobwino kuti kodi chikuchitika ndi chani kuma khoti kwathu makamaka pa nkhani ya mlandu wa Axter amene akuganiziridwa ndithu kuti anapalamula mlandu ogwirira ana anyamata ku Timotheus Foundation. Uyu ndi munthu amene wa ku Netherlands uzagwira ntchito kuno mkuzapalamula mlandu umenewu koma tikulephera kuma khoti kuti tionesese kuti mlandu wake kuyenda mwachangu. Tinayamba mu 2021 kufikira lero kuyenda kuma khoti, tinapita ku Constitutional Court kumene ukanapereka ruling yawo. Timayembekezera ndithu kuti mlandu umene uyambe mwansangansanga ndipo atatipatsa date yatsopano ya pa 11 September ife tinabwera tikuti tizifika ku court anatuza kuti yaya magistrate amene ameneka kutenga mlandu asamutsidwa nde tikuyeneka tikupatseni madate anyuwani. Tinabweranso pa 6 February chaka chino mkuzauzidwa kuti yayi ma case file onse amlandu umene sakuoneka ku court andi magistrate also amene kodabwa kuti ndiwo amene akuyeneka kutenga mlanduwo. Chonsecho signature yawo inali pa notice imene yoyo. Titafufuza nauzidwaso za pa 12 March kuti yayi a chief resident magistrate ndo omwe atatenge mlanduwo. Koma masiku awiri apitawo tauzidwa kuti a chief resident magistrate sakhalanso available kupezeka pa tsiku limeneli koma mwina tidikire miyezi ikubwerayi. Ndimene mlandu ulili sizikuyeneka kukhala choncho foti tatenga nthawi yatali kwambiri kuti tifike panopa andizi kuti patsa mafunso ambiri chifukwa chachani kuma khotiko akupanga khalidwe ngati limeneli akudziwa bwino lomwe kunena kuti anyamata athu adikira kwa zaka zisanu kuti tizafike tsiku la lero. Ngati mbali imodzi yolimbikitsa ukhondo, bungwe la Malawi Red Cross Society lapereka madzi a mipope kwa anthu amdera la mfumu yayikulu Mwilang'ombe mboma la Karonga. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu akubungweli Adani Nyirenda
madziwa afikira manja 480 omwe ndikuphatikizirapo sukulu ya primary ya Ngala, chipatala chaching'ono komanso malo ochitira malonda. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Dera la Ngala m'boma la Kalonga ndi limodzi mwa malo omwe matenda a kolera amavuta kamba kuti pamakhala zochitika zambiri monga malonda nsomba ndi zina. Malowa pamabwera anthu osiyanasiyana komanso ochokera m'madera ena akutali, ndipo ukhondo ndovutirapo komanso madzi okumotetezedwa ndi osowa kamba kuti ambiri mwa anthu amagwiritsa ntchito madzi a mnyanja omwe si aukhondo. Izi ndi zina mwa zifukwa zomwe zapangitsa bungwe la Malawi Red Cross Society kuti libweretse madzi a mipopi komanso otetezedwa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Adan Banda ati anthu amderali amasowa madzi otetezedwa komanso aukhondo koteredwa ndi chikhulupiriro kuti kubwera kwa madziwa kusintha miyoyo yawo. Kwambiri chimene chimathandizira kuti kolera ikhalepo kapena ifalike ndi nkhani yokhuzana ndi madzi amene asali aukhondo komanso mwina nkhani za ukhondo kumene timati sanitation. Ndiye iyi ndi ntchito imodzi imene tikupanga mogwirizana ndi ndondomeko za boma kuti no tiyesetse kuti madera amene mwina kulibe madzi aukhondo tithe kufikira ndi kuti anthu kumeneko akhale ndi madzi aukhondo ngati mbali imodzi yoteteza anthu kumbali ya kolera komanso matenda ena otsegula m'mimba. Yemwe anayimira DC wa bomali Ayazi Nyirenda anati izi zithandiza kuchepetsa mavuto ena ndi ena pa nkhani ya kusowa kwa madzi. Statistics yaikulu kwambiri imachokera area ya Ngala inoyo. Tini maziwa kuti ndikuti ukhondo dera linoli ndofunikira kwambiri. Chifukwa cha anthu akumabwera osiyanasiyana uzagula nsomba, ena uzagulisa nsomba. Ndimene zachitikira papa zatipindulira kwambiri ife ngati konsolo ya Kalonga chifukwa pa ife tokha sitikanakwaniritsa. Polankhula ndi MBC mmodzi mwa mayi wokhala m'mudzi mwa GVH Muyereka awatipaso Simeza wati kubwera kwa madziwa kwawathandiza kamba kuti sakuyendanso mtunda wautali kupita ku nyanja kumwe amakapeza madzi okumwa komanso ogwiritsira ntchito zina. Madziwa omwe ndi odalira mphamvu ya dzuwa ali ndi mipopi 16 yomwe yayikidwa m'malo osiyanasiyana. Kuyambira chaka chatha anthu 63 agwidwa ndi nthenda ya kolera ndipo 7 ndi omwe afa ndi nthendayi. George Kadawire, MBC, Kalonga. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati mgwirizano pa ntchito za maphunziro ngofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale yatseka masitolo ogulitsa mabero akaunjika kulimbe mu mzinda wa Blantyre kamba kokweza kuonjeza mtengo wa mabero. Mulipoti lathu lapadera lero MBC ikuwunika za mchitidwe wa katangale omwe ukuchitika pakati pa anthu amene amazitchula kuti amapezera anthu nyumba za lendi ma-agent omwe amanamizira kuti ali ndi nyumba chonsecho akufuna kubera anthu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Khalani ndi tsiku lopambana. Bungwe loende